Kumna ai tulop tu dat pi tang tho. Branded phurit hamh makmei ai pung pang nu mak ge taw tho. United Colors of Benetton bam ni do, Peter England bam ni do, Louis Philippe thaymei, Van Heusen thaymei. Phurit chingnei bang kai ta ai nu dat mak khe. Kumna akaipui rui na phurit bazar khou nai e rammei kaman na zu cho ai than rap thena. Chingnei singthum bang kaimei ai khat la dat mak khe. Alungning khou. Kumna ryanrana phurit nu taw mak lungc gang tuang sei thu gay liangmei, kung liangmei. Ai piu ni de, piu pianna piu ni de twmei tuang khou. Akhou nai. Kumna zaeng apam araimei nunc khang so, akhou coat suit ni gay liang e. Pheyban gay liang e. Ai kaisam thu tan gay ngam mak ge tiki pheyban khou thu ai tip top lou e. Kalam thu class 2 khou ai ningmei kaimei tei. Taw thu Ravguangc ta thuanc kuna. Piu pianna taw thu pi liang bilayna kumna bam tuang the. Taw Ukhrul kasin sa bam tuang the. Kai Ukhrul DC sap pheyban khou thu nu de he. Bam tuang the na. Nganv thu gay hak ra mak ge maansei din thiam de tiki pheyban khou thu tip top de. Sa bam tuang the. Kalam nai tuang. Ai public khou thu ai sap pat mak ge. Ti alungning hei kummei tuang akhou. Ningmei kaimei pian makmei ryanrana lungc gang kaimei tuang. Tei, taw thu kupliam dat khang, taw thu nungai dat bi zaeng khou rui, taw thu Ravguangc rui zaeng kau kulou dat bi zaeng khou rui. Gay gaymei piu ni de. Meic rui how kahow kasemei tuang pheyban, panty tei taw thu lungc dat ni de na Ravguangc ta thuanc kuna. Taw thu kumna lungc bam tuang the, kum zaeng khou rui kumna. Taw dungcna bammei nunc, alau nunc, young boys and girls, taw dungcna bammei nunc hei, aniu society tuang thei thu, doctors, engineers, SDO, DC, ai kumna DC sw gang nimei, IAS officer sw gang nimei, MCS officer sw gang nimei, army officers, CRPF officers, commandant, renowned evangelists, Ravguangc tuang workers, lecturers, public leaders, MLA, mantri, meic gaymei nunc sw gang nimei nunc the. Taw hei kabuan linglou bam tuang the nangniw tei hei. Kabuan linglou bammei hei, aniu dui chai sui thei, harlou sui thei, guay rui tu mak khang, kanui kiang key mak khang, dui chai suina makuatlou e tui thei. Kabang gaymei swna thau lena, kathai gaymei tei thay puni the. Kathai tei meic guayna tu tow puni the, meic bung gu puni the, zuanc tow puni the. Thingbang lim gaymei tei sw tow puni the. Kummei zaeng khou rui na, taw alau nunc thingbuan hei makuat sui khang nai the, puipu baanc khou ni nai the, makuat suimei, thingbuan makuat suimei twmei aniu gandai nunc tuang baanc khou nai the. Makuat suilou ti thei thau suina thau puni the, thauna kathai nthai dat kan ni thu, na nunc guay rui na aniu ta, thingbang rui na, kathai rui na thingbang ta dinc dat puni the. Gaymei thingbang rui na, simei tuang kathai nthai ni tuang mak khe. Kumla bang rui na ndeihmei, kumla thai nthai khang de, khumei, khiangmei, champra nthai ni tuang mak ge. Sau bang nthai ni tuang mak ge, gaymei tuang munpuang rui na. Kummei zaeng khou rui na, puipu nunc, hei pam hei reymei nunc, ai ni family nai the, pu khat di the. Meic na tei hei tu kumna zuk thau ka cho twmei khou tei kumna, hei ni pi swna bammei khat mei the. Kummei zaeng khou rui aniu puipu nunc tuang responsibility reymei khou nai the. Thingbang kabuan tei makuat sui khang twmei aniu thau the. Kummei zaeng khou rui na, guanglouna bammei hei alau nunc guay, hei zumei alau nunc guay hei, aniu jati tuang, future tuang, aniu country tuang, Zeliangrongmei tuang tiangku sw nimei nunc pi zaeng khou rui na, kaniw panty kasiamh suilou khang, aniu kage nai the. Meic guayna tei school tii ku ngam nina de. Taw thu latrik chammei hei option how mak khe. Compulsory di the. Right to education, right to free and fair compulsory education di the taw thu. Taw ganv thu, latrik thay makmei twmei thu nuh dat mak khe. Latrik chammei twmei service khang na mak ge, tulop khang na mak ge. Mik tii ra khang de, aniu khang pumtan tii khang de, meic gaymei sw hian khang de, na latrik tuang tei rui na aniu khang pumtan tii puni the. Knowledge, latrik, knowledge hei latrik khou rui phang the, ningting hei. And knowledge is power. Mei tuang knowledge rui na aniu khang pumtan tii pi kan khou, aniu government service phang puni, business tan tow puni, evangelist sw tow puni, officer sw tow puni, public leader sw tow puni, contractor ni sw tow puni, latrik thay makmei, pumtan makmei twmei thu kumna meic bang bam zing, bam zing, meic bang bam thang, bam thang bam puni the. Kummei zaeng rui taw ganv thu, latrik cham makna bam nuh pi ganv hamh mak khe. Meic guayna latrik cham ni ning di the. Rey khou khang suang thu taw Ravguangc rui nzianloumei zaeng khou rui na aniu kandih kalungc kuna bam the. Sindui talaymei khou, changpum khou, gari kasing ruai gay gangmei khou, mobile technology khou, ram guay, electricity power mpeyna taw thu Manipur prepaid gangmei tang 24/7 di the, latrik pazi zaeng di the taw thu. Zimang thang pa thang khou ni taw thu, light nai the, ram guay nai the, facility gay the. Aniu mei kadaw chamei laa khang na di the. Aniu liau bam bi zaeng khou na ri di the. Taw thu liau dan tu bi ganv mak khe. Kadai swna alau nunc, latrik cham nimei, meic panty kasiam nimei ganv khou khat si liau bam nuh mak ge. Kalam nunc taw karam tatlou e thei, taw alinglou e tu thei, mei tuang phi tei aniu tu khang the. Meic rana ni tu khang the, meic kai kaikhunc ni tu tow puni the, aniu puipu ta ni makuat tow puni the, aniu kaina sei kaikhunc ringrui guay ta ni makuat tow puni the, leader ni sw tow puni the. Jati meic rav bam kandiu, ningtingmei zat sw e thei, latrik heimei zat sw e thei, mei zat tei leader sw puni, mei zat tei chaengzaymei sw puni. Kummei zaeng khou rui aniu mikrakmei, leader swmei, lungcgaymei, panty saengmei, lungmei nunc sw kho ti thei, latrik khuay nai the, latrik thei bam tu miktiatmei kum the twna, nai nunc sa bam zin chum hak lat the. Taw khabar pat thei mak, WhatsApp khou internet ram zauc thei mak tu ti tu, kandih khou gaymei pat bammei kaguayna aniu thay mak khe. Aniu lau thuanna zip thauna nap ganv suangna kumna lau tazing tazing lina, han gang da zimang tuang nap ganv na suangna tuna kum, kumna khouringh tuang guay tuang panty kumna aniu lungc bam puni the. Kummei zaeng ta kanmei thu ta kan the, puipu nunc guay latrik cham tow makmei thu upai mak khe, taw tuang zuk thu. Latrik cham khang ram guayna kadaw chamei taw thu nai bi zaeng khou rui na, mei kadaw chamei lana, aniu latrik twmei thu cham mak nuh mak ge. Latrik rui na aniu khang pumtan ti khang de, aniu mik tiirak pat khang de, aniu gay, aniu khang gaymei panty ti khang de, aniu ta economic empowerment ti khang de, aniu khang spiritual enlightenment ti khang de, latrik paan khou rui ram guayna development chaeng kaguayna latrik thaymei khang thu laalou puni. Kum zaeng khou rui na, education remains the most important factor for the development of a society, for the development of an individual. Kummei zaeng khou rui na, arammei khou lungcna bammei nunc guay, latrik thaymei chap pat gay e tu thei, lungc ku puni the. Taw kading kading khou na tuang, sandui sampa kalaulouna aniu crazy sw nang e. Alau san thu, student sw bam san thu aniu ryanra ni bi ganv de. Aniu nungai rey nuh mak ge. Taw ryanra ni bi ganv de, ryanra reymei nunc tei thei thu nungai kham puni. Kap reymei nunc tei thei thu nui kham puni. Taw nungailoumei nunc, taw nui reymei nunc kam khammei tuang the. Aniu puipu sa bam tei suaina mak pi lat the. Kummei zaeng khou rui taw hei, ryanramei na, khaengmei na, tina watmei na, lungc ni tuang de. Alau nunc student ganv khou, aniu amanna, nungai langna lungc e tu thei, karamhmei hei meic lungning gu tang mak ge. Karamhmei tei gu du chang mak ge. Kalam thu ram guay nai tang ngam the. Student sw bam khou rui officer tuang facility nai tang e tei thu, nang latrik cham de ni ndo mak khe. Nang karam de ni ndo mak khe. Officer sw tang tiki, nang student swna bam khou, nang girlfriend nai the, girlfriend khang kumna mobile handset, ilay lay ni lulou ngam the, latrik cham dan dan bike nai the, car nai the, ram guay nai ngam the, zauh ni zang the, pocket money ni padik the. Kumna student sw bam khou rui kummei tuang puipu khou rui na, sandui kum marang kaina laa lana zi ram mak khou kummei tuang luxury khou involve sw e tu thei, nungai rey the tu nungai tow dat mak khe. Ryanra tow dat mak khe. Ai ding bammeipu kahak hei mpeyna, ryanrana latrik cham thaumeipu de. Taw thu officer swna, DC sap swna, IAS officer khat swna ding bam tina, zauc gay bam nuh e, ryanra gang bam khou lak e da, tw ning bam nuh e. Aniu kailuangc khou, Lungchum nam kumna ryanrana latrik cham thau de. Latrik cham thaumei khou tei class 2 ai ningtow e. Class 2 khou uniform phurit phuanmei half shirt hei lung ngam mak bi zaeng khou rui na, ai march past zauc tow makna pura dukan kai tat kaningna kapna kapna dukan kai tat kaningna ningmei kaina latrik cham thaumeipu de. Mei nei tei, phurit phuanmei march past kazauh khang uniform kazauhmei thu march past kazauh nuh mak tuang. March past practice kanu thu zaeng padeih pung kum 15 August khang practice sw ai ni kazauh the. Kummei sw ti kating mik pinei, contingent akhat sw nimei tei march past kazauh nimei tei uniform tangmei tei thu nuh mak tuang. Akhang phurit phuanmei mak tuang. Nuh bam reymei tei kaeng ngam thena. Kummei tuang independence khou thu kummei kaengmei tei nuh pat nuh mak khe si. Kummei zaeng phurit akhat laa ta di kho twna 15 August lau thuan kum tat thuan pat tuang the. Apu le nai kum tat thuan pat tuang the. Na tazuangmei kai, Haryana thu rui, dukan dungmei kai khou nai, Gersi Lal twna. Heipu kai dukan khou phurit charap twmei nai tuang. Ai ndat ni ndat the. Nu charap. Kathan timei tu gahak tuang. Ai luak pat de ni mak khe na. Luak pat de ni mak khe cho tiki, kaman tin tang khang apu khou syan tang mak tuang. Kumna baki khang tii tho, thuan daw kumna, ai tii dat puni de. Ana asei march past 15 August khou zauc nam khang phurit mak pi zaeng khou rui baki khang tii tho. Kailuang khou bam cham bammei di cho, pakduak tan tu mak ki cho. Tu kang hei tazuangpu tei sum nuh nuh mak tuang. Katuang record tei khuat than tiak bam tuang din si. Asei kumna, puachei kumna hei zu zuan e. Income hei zu gang e. Ram guay khuay bam ta kaniw baki tii ni mak khe na. Baki lou taimeipu, tulop tu makmeipu, kana gaymeipu, baki tiilou kang kummei khang dat ngam mak puni ki. Baki thow bam khou rui kumna, kaganv maan, kaganv tuan mu, kualou tha tu din za kumna ai maan puni kitim ti, dukan na pu tu kakhan than thik thena kakhan thena, kumna phurit ti kum baki khang ti ngam mak ki si. Kaman tang mak pi zaeng khou rui kumna. Kumna ai nu bammei phurit ta chara rap gay hak bam timei tu luak pat dat ni mak bam tei apu how thena. Kummei sa tiki dukan pu luak pat dat thu, luak pat dat thu. Baki khang thu ti ngam mak khe tarap tina ai kum meic zaeng si sina nu gay hakna kathan peyna ground thu kaina march past ground the tu bam pu tei kumna ningmei kaina phurit tei kum luak pat dat rina, luak pat datna kum tiilou dat rina dukan ta. Mi nai tei ai march past tow mak khe. Kumna ningmei kai lang thena dukan kai tat kaningna ai kap bam tuang the. Dukan kai kai thei tei tat kaningna mamik dui rou bam tuang thena. Kumna sw bammei tanza khou tei achai lu nunc guay kai thu rui phey ban piu than di thena 15 August tuang celebration march past zauc khang charuk khou tapat gay di ci. Tapat guay kai kaniw how puni twna kai thei pat dat, mamik dui rou dat twna kumna ningmei kaina kum latring cham gang e na. Mei ai sei nu gay khana sa bam tuang mak ge. Sei sapdaihmei sw zaeng khou dingna kum alau nunc guay muang hei na ai hap kuanna marui hap kuanna sa bam tuang mei. Mei hei kailuang khou ram lung chum gangna ni kumna than ti do. Hei Gersi Lal twmei pu, asei Ukhrul DC sw bammei pu khang class 2 khou phurit baki ti mak pu, dukan khou dui thu bam chuna gang phu ti do. Kanow kana kumna lungchum khou lungna kana nunc guay ni dai ngam the. Day start kum pat dat twna kumna bam de. Hei Haryana pu e. Kumna hei mei tei mei apanty khou mei tei mu ngam makmei tuang kumna chapter khat swna kumna lung the. Mei tei rina apanty khou peyna kalaimei challenge timei khou ti gang e. Kumna alau bam sin thu, mei tuang lungning bak kanmei, mikdui keylou kanmei, guang tang makmei, changammei twmei aniu panty khou sawrumei hei aniu khou mei tithaulou tuang kum tuang the, mei chunglou tuang kum tuang the, tamei thu kap ku tuang kum tuang ni the mei lung khou. Heikummei zaeng khou latrik cham kei dat pi kan khou mei tuang episode ai khat sin mu mak e. Kum timei thu ai tulop tu dat pi kan khou apu rui kum sa e. Hei dukan pou alau khou nang khang phurit baki tizihmeipu khang tei, tau thu nang tulop tu thena, tau thu nang sap sw thena, Manipur khou kungliangmei phurit nang present swlou tiu twna sa tuang. Hei di thu kum sa khang mak ding e, akai rui suai di ning e, akai rui na lungcsi tibi zaeng khou rui, kaman tin tang khang mak tibi zaeng khou rui maramei ni tii mak tuang ding ki. Dukan pou lan tuang thu khat si mak e, pu le, akai tuang ram swan de, kum challenge bang khang mak e. Tai kum apu tan thiamlou de rui na kamei ni ningmei kai lang timei thu, kana ai kum gazetted officer sw dat pi kan thu tau thu lungam tiki katuang phurit sui tamlu rei dei lungammei tuang tulop tau thu nang tu tiki lulou tiu, present swlou tiu. Kamei ningtowna meic zak bam kan diu, meic nzian thay makmei maansei tu bam kan diu khang twmei, twmei na thu de apu thu ning tuang. Kummei sw tiki kumna, heikummei tuang aniu panty khou ryanrana kumna lungcthau e, ningmei kaina kumna lungcthau e. Mei tei rui na aniu khou karam tan ni pi tuang lungkuat kumna tiilou e. Ma asei makna lungc bammei hei neih khat thu nai dat ni, neih khat thu lungc gay dat ni twmei tuang aniu lungning khou, meic lungning khou kumna challenge pat the. Kumna ai tulop tu dat pi tang thu, branded phurit hamh makmei ai pung pang nu mak ge tau thu. United Colors of Benetton bam ni do, Peter England bam ni do, Louis Philippe thaymei, Ben Hussein thaymei. Phurit chingnei bang kei ta ai nu dat mak khe. Kumna akaipui rui na phurit bazar khou nai e rammei kaman zu cho ai than rap thena, chingnei singthum bang kaimei ai khat la dat mak khe. Alungning khou kumna ryanrana phurit nu taw mak lungc gang tuang sei thu gayliangmei, kungliangmei ai piu ni de, piu pianna piu ni de twmei tuang khou akhou nai. Kumna zaeng apam araimei nunc khang so akhou coat suit ni gayliang e, pheyban gayliang e. Ai kaisam thu tan gay ngam mak ge tiki pheyban khou thu ai tip top lou e. Kalam thu class 2 khou ai ningmei kaimei tei tau thu Ravguangc ta thuanc kuna, piu pianna tau thu piu liang bilayna kumna bam tuang the. Tau Ukhrul kasin sa bam tuang the. Kai Ukhrul DC sap pheyban khou thu nu de he, tw bam tuang the na. Nganv thu gay hak ram mak ge, maansei din thiam de tiki pheyban khou thu tip top de sa bam tuang the. Kalam nai tuang, ai public khou thu ai sap pat mak ge. Ti alungning hei kummei tuang akhou ningmei kaimei pian makmei ryanrana lungc gang kaimei tuang tei, tau thu kupliam dat khang, tau thu nungai dat pi zaeng khou rui, tau thu Ravguangc rui zaeng kau kulou dat pi zaeng khou rui, gay gaymei piu ni de. Meic rui how kahow kasemei tuang pheyban panty tei tau thu lungc dat ni de twna Ravguangc ta thuanc kuna tau thu kumna lungc bam tuang the. Kum zaeng khou rui kumna tau kaganv gay ni ta bam the, kumna neih ni sw the, maramei khang ni kaganv ti di khou thuanc khou the.